memang Israel terus menyerang Lebanon dan tentunya KBRI kita di Lebanon terus memantau keberadaan WNI kita. Jumlah WNI kita di Lebanon 934 orang, 756 diantaranya adalah TNI yang di UNIFIL, jadi yang sipil ini ada 178 orang, terdiri dari pelajar, PMI, dan WNI yang menikah dengan warga setempat. Tentunya KBRI terus menjalin komunikasi dan memantau keberadaan para WNI yang berada di Lebanon. Sampai saat ini dapat dikonfirmasikan bahwa seluruh WNI yang berada di Lebanon dalam keadaan aman, dan tentunya KBRI terus memantau apabila sewaktu-waktu kondisi semakin memburuk, contingency plan tetap disiapkan. Evakuasi tahap ketiga untuk WNI yang berada di Iran. Jadi menyusul evakuasi tahap pertama dan kedua WNI di Iran yang telah dilakukan pada bulan Maret lalu, Kemlu serta KBRI di Baku dan KBRI Tehran telah memfasilitasi evakuasi tahap ketiga sejumlah 45 WNI dari Iran. Para evakui WNI ini diberangkatkan dari Tehran pada tanggal 12 April lalu menuju Baku, Azerbaijan melalui jalur darat dan dilanjutkan dengan penerbangan komersial dengan rute Baku, Jakarta. Untuk ke-45 evakui WNI ini dibagi menjadi 3 kloter ketibaan di Jakarta. Kloter pertama telah tiba di tanggal 14 April lalu sejumlah 14 orang. Kemudian kloter kedua itu sejumlah 9 orang kemarin di tanggal 15, dan kloter ketiga 9 orang akan tiba di petang hari ini. Masih ada 13 orang ABK yang masih kita tampung di Baku untuk menunggu penerbangan selanjutnya ke tanah air. Para evakui ini setibanya di tanah air kami serah terimakan ke Dinas Sosial dan Badan Penghubung Provinsi untuk proses pemulangan mereka ke daerah asal masing-masing. Berdasarkan catatan KBRI Tehran, jumlah WNI yang tercatat masih berada di Iran setelah evakuasi tahap ketiga ini adalah 236 orang, mayoritas berstatus sebagai pelajar atau mahasiswa dengan konsentrasi utama di kota Qom. Sisanya adalah PMI dan juga ekspatriat yang menikah dengan warga negara sana. Demikian mungkin update terkait evakuasi Iran. Kami akan update juga rencana kunjungan kerja Menlu RI dalam rangka menghadiri Antalya Diplomacy Forum atau ADF 2026 di Antalya, Turki. Menlu RI dalam rangka memenuhi undangan Menlu Turki akan melakukan kunjungan ke Antalya, Turki untuk berpartisipasi dalam Antalya Diplomacy Forum pada tanggal 17 sampai 19 April. Dan ADF ini merupakan kegiatan rutin tahunan dan adalah platform diplomasi pemerintah Turki untuk membahas isu-isu global dan kawasan melalui engagement dengan berbagai pemangku kepentingan antara lain negara mitra, organisasi internasional, akademisi, think tank, dan juga pelaku bisnis lainnya. ADF tahun ini mengambil tema Mapping Tomorrow dan Managing Uncertainties. Ada 2 agenda utama Menlu RI hadir di Antalya kali ini, yaitu atas undangan dari Turki. Menlu RI akan menjadi panelis dalam sesi diskusi terkait dengan ASEAN, dan juga pada 18 April Menlu RI dijadwalkan untuk menghadiri pertemuan tingkat menteri negara-negara kelompok 8 atau Group of 8 yang akan membahas perkembangan situasi di Timur Tengah. Jadi ada 2 agenda utama Menlu di Antalya. Terkait pertanyaannya, gagalnya kesepakatan dan tahap kedua nanti seperti apa? Indonesia menyesalkan belum tercapainya kesepakatan dalam perundingan antara AS dan Iran, terlepas tentunya dari kerja keras yang dilakukan oleh Pakistan dalam memfasilitasi dialog kedua belah pihak. Namun meski demikian, Indonesia memandang perundingan ini merupakan langkah awal yang tepat dan yang sangat penting dan harus dilanjutkan.
Dan kita menyuruhkan kepada seluruh pihak tentunya di tengah proses ini untuk terus menahan diri dan tetap mengedepankan selalu dialog dan diplomasi dan menghindari meluasnya efek konflik terhadap stabilitas dan kedamaian dunia. Sekali lagi kita tekankan pentingnya untuk menghormati kedaulatan dan integritas wilayah setiap negara serta penghormatan terhadap hukum internasional dan piagam PBB, dan kita menyatakan kembali komitmen untuk terus mendukung upaya-upaya diplomasi yang dilakukan terkait isu ini. Блогер Виктория Бони обратилась к президенту. Ее видео с критикой власти собрало миллионы лайков. В ролике блогер раскритиковала блокировки соцсетей и мессенджеров, а также реакцию чиновников на наводнение в Дагестане и выброс мазута в Анапе. Хотели бы узнать, видели ли в Кремле обращение и будет ли президент на него реагировать? Безусловно, мы видели, оно достаточно популярное, действительно очень много просмотров, обратило на себя внимание аудитории в социальных сетях, это действительно так. Там затрагиваются многие темы, отдельно по которым вы видели, что на самом деле ведется работа. То, что с большим интересом автор этого обращения отметила эти вопросы, да, действительно, это то, что весьма резонансные темы, но по ним ведется, справедливости ради, по ним ведется большая работа, задействовано большое количество людей, и это все не оставлено без внимания. Дипломатические ведомства России и Азербайджана заявили, что все спорные вопросы вокруг авиакатастрофы в декабре 2024 года урегулированы. Можно ли считать, что в этой трагедии поставлена точка? Полгода назад президент Путин на встрече с Алиевым как раз говорил, что для этого нужно время, и что удалось преодолеть кризис эмоций, как характеризовал ситуацию сам же президент. И второе, есть ли понимание о судьбе 11 россиян, которые остаются в бакинском СИЗО? Спасибо. Россияне пока остаются в бакинском СИЗО. Безусловно, наше дипломатическое ведомство очень внимательно отслеживает эту ситуацию в плане защиты интересов российских граждан. Что касается вчерашнего заявления МИДа нашего, то там достаточно исчерпывающе все было заявлено. И добавить здесь, собственно, нечего. Что касается реакции президента на падение экономики, то, собственно, вчера вы реакцию президента имели возможность слышать в открытом выступлении президента в начале этого совещания. Но это лишь небольшая часть этого совещания. В основном это такое несколько часов длящееся мероприятие, которое проходит в закрытом режиме. И, конечно же, там свободный обмен мнениями, и высказывались самые различные точки зрения. У членов экономического блока правительства есть много предложений с тем, чтобы активировать экономику и придать ей большую динамику развития экономики. Вот поэтому все эти предложения озвучивались. Зачастую бывают и споры. Это абсолютно нормальный рабочий процесс. Вы знаете, что это не единственное совещание, они проходят у президента регулярно. Глава американского Минфина вчера заявил, что США не будут продлять лицензии, временно предоставлявшие право закупать российскую нефть во время иранского конфликта. Как восприняли эту новость в Кремле? Это можно было предположить. Это был один из вариантов развития событий. Вы знаете, что мы не первый месяц и не первый год живем под грузом санкций, которые мы считаем незаконными с точки зрения международного права. И мы научились уже действовать таким образом, чтобы минимизировать для наших интересов последствия таких мер. Будем так делать и дальше.